Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Pukphabu zang 1, banzanei Thursday local daily newspaper tuang copy swmei chammei guayna khang pai ndauhlou e. Cham tan patna bammei Machunlongmei. Reyliangmei khou The Gaanphiu Mails, The Tamenglong Times khatni The People Chronicles khou kumna hylou e. Lakshman Prasad Acharya ta asei hei Manipur Governor khang Manipur High Court tuang Chief Justice Siddharth Mridul rui oath lana swearing in mung tei Raj Bhavan Imphal khou nai kan the. Guang punimei Pukphabu zaeng 3 nungc hei India le National Socialist Council of Nagalim, NSCN-IM rui Framework Agreement, FA sign sw kanmei tingkum 9 tangmei anniversary sw puni the. Mi dak khou IM rui sa ndauh pat kanmei kiu thu FM khou nunalou kanmei lat thei tei layna thay puni, ring puni, flag le constitution tuang issue khou tei ding bam puni de mpat lage twna sa dat kan the. 12 Manipur State Legislative Assembly tuang kalon 6 tangmei session kahouh kan the. Khoutei Chief Minister N Biren Singh rui kum 2024-2025 tuang budget estimate phungc pat kan the. CM hei finance portfolio ni phungc e. Manipur government rui palup talihmei khou tigay mbu thau khang twna state budget 2024-2025 asei Chief Minister N Biren Singh rui phungc pat kanmei khou dangka 98 crore allot swlou kan the. 2024 Paris Olympic Games tuang opening ceremony khou drag queens nganvmei rui ntumei thek swmei nunc rui Leonardo da Vinci painting ta sinnuina sw kanmei ta nunimei ndauhna Olympics tuang show guay United States tuang state Ohio tuang Columbus restaurant guay khou lian kan mak khe. Manipur Governor rui MPs nunc transfer and posting order doulanei pat kanmei khou Noney tuang Superintendent of Police SP khatni Tamenglong tuang Additional SP hei kalai dat kan the. Tamenglong tuang Additional SP hei Pou Josiah Thuiguangpou Pamei MPs rui sw dat puni the. Kumna Noney tuang in-charge SP hei Pou Namsadai Peter MPs rui sw dat puni the. State level Heitung Memorial Quiz Competition third edition asei kum 2nd October 2024 khou Inpa Village, Tousem Sub-Division khou tatkei dat puni the. Quiz competition khang hei 10,000 question set hei Tamenglong, Imphal khatni demand naimei bam nunc khou tii pat puni the twna Heitung Goodwill Foundation rui tithay kan the. Akampat khou naimei relief camp tuang inmates nunc rui kakai handat kan ni the twna sana rally tat patmei ganv khou Manipur Police nunc rui thing kan the. Tingsan nei lou thuan tei Iran kaidai Tehran khou Hamas tuang political chief Ismail Haniyeh ta katuang bodyguard akhat le kazauh ni airborne precision guided projectile rui kapluailou kan the. Duilongbu zang 30 khou Chief Secretary tuang order theilayna Section 3 and 4 Manipur Staff Selection Commission Act 2022 bang khou retired IAS officer T Ranjit ti hei Staff Selection Commission tuang chairperson khang appoint sw kan the. Churachandpur District Gothol, Khousaibung khatni Khangvai area nunc khou tingsan nei nunc mansei keidou guang kaduaina Assam Rifles ta laganv nuhmei twna protest swna mass rally tat gei kan the. Khamhmei khang swna meic guayna tingnei lam thei chamlou kho. Neihmit, louthuan khwang 4 na minute 44 khou rui tingzin khwang 6 na minute 2 phou nai puni, gaanv khou muang le tingprey nai puni, zingbangc muang zing, nian khou tingprey nai dat puni. Asei khang swna thu kapi swmei cham khou rui luailou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the.